Head sõbrad, tere tulemast minu raamatu esitlusele ja sellest raamatust, millest me täna räägime, mida Varraku pere nüüd on välja aidanud anda, on tegemist raamatuga Saaremaa 1944, mis on viimane raamat sellest seeriast 1944. aasta lahingutest, mis on viimaste aastate jooksul nüüd järjest aastase või paari vahega ka ilmunud. Ja siia kord see on olnud ka nii, et kui üks raamat on valmis saanud, siis on järgmise raamatu kirjutamine juba meeles mõlkunud. Ja nii on ka viimase paari aasta jooksul siis see raamat kaante vahele saanud. Ma tunnistan, et alguses mul ei olnud kavas Saaremaa lahingutest kirjutada. Mõtlesin piirduda sellega, mis oli toimunud Eesti mandril, lahingut Sinimägedes, Narval, Emajõel, Mototiifi valitsus. Kuid siis hakkas mulle tunduma ja seda tunnet tugevdas vestlemine paljud inimestega, et selleks, et seeri oleks täiuslik ja täielik, oleks vaja kindlasti ka kirjutada ära raamat Saaremaa lahingutest. Sellel oli veel mitu täiendavat põhjust, miks mind seda tegema sundisid. Üks neist oli see, et olen siis olnud viimasel ajal Saaremaa käedest rohkem seotud. Ja see pilt, kuidas kevadel üle kogu Sõlve poolsaare võitsevad sirelid kuskil maa jäetud lagendikel ja metsa vahel. See oli kunagi kellegi kodu. See ala, mis oli tihedalt asustatud, jõukas ja elav, hävitati täielikult selle sõjaga. Nüüd ja need sirelid vaadates on alati olnud valus ja on tundunud, et see on üks asja, millest tuleb kirjutada. Teine asja on isiklik, sest just Sõrves tegutses, nagu ma juba enne ütlesin, selles aktiivses kultuuri ja avalikus elus mitmed inimesi. Nende seas oli ka konstaabel Anton Kask, kes selle sama tegevuse eest 14. juunil 1941 koos oma perega Siberisse saadeti, kus ta siis juba 41. aasta sügisel maha lasti. Tema Siberisse kokku siis 2 korda saadetud poeg on minu äi. Ja kolmas põhjus on see, et kirjutades ka just raamatuid eelmistest lahingutest Eestis puutusin ma järjest rohkem kokku Eesti laskukorpuse kannatuste teega, et selle kurva looga. Ja ka seetõttu tundus mulle, et oleks vajalik ka nende meeste lugu pikemalt ära kirjutada, sest kuigi ei saitada, et laskukorpuse meeste seas olid omad punased ja omad massimõrvarid, kui laias laastus oli ikkagi tegemist samasuguste Eesti meestega nagu iga teinegi. Ja ta kaam saatus oli pannud teenima punaväe mundrisse, kes maksid selle eest, et nad sattusid olema selles olukorras, kus nad olid sunnitud kaasa minema ka sundmobilisatsiooniga väga rasketesse kaotustesse. Kaotasid tegelikult rohkem kui need eestlased, kes teenisid teisel poole. Eriti just Sõrve lahingutes, mis oli tõeline verepull eestlaste jaoks, kus valitses mõtetu surm ja vägivald on üks asi, mida kas me seda tahame või ei taha, tuleb meil meeles pidada. Sellest kõiges see raamat on ja ma loodan, et seda on huvitav lugeda ja meenutada ja teadustada endale seda, mis on olnud. Ja head inimesed, hea meelega olen loomulikult valmis vastama kõikidele küsimustele. Ja kui need aga on, siis kirjutage siia samma selle sissejuhatuse alla. Ja siis saab neile ka vastatud. Nii et jõudu!